Saat ini kita sudah laporkan ke security PBB, lagi menggerebek. Lagi digerebek untuk mau mengambil. Free Papua. That's the Free Papua. Let me see these signs, please. Yeah. That's the Free Papua, Free Maluku. All right. Gentlemen. Sesudah Indonesia merdeka, Acehlah yang pertama menyumbang emas untuk modal perjuangan kemerdekaan Indonesia. My name is Tengku Fajri Krung. Perjuangan di Aceh dah perjuangan Allah nyan. Allah geutanyoe mantong Allah Subhanahu wa Taala. Nabi teuh mantong Nabi that, Aceh mantong bak that. Penjajah nyang ka meutuka. Ngon antek-antek penjajah generasi 45 ka maté lagèe Abu Dobre. Generasi uroe nyoe ngon na bijéh-bijéh nyang generasi PAI kan. Jadi hana menyangkut dengan bukan population ikeu atau quantity ikeu bahasa Inggris. Quantity dengan quality beda. Quantity nyan jumlah ureueng. Hana peukara, sipa-i nyan cit broh nyan. Meunyoe Amerika cit khém. Na teuingat tanggal 23 Maret 2003, pernyataan George Bush, Presiden Amerika, nyan resolusi PBB 551. Baca beugöt. No attack to Iraq. Jangan serang Irak. Tapi peue gunakan hak veto lé Amerika. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe, nyoe lôn buka wawasan ureueng droe. Ha, keu lôn hana, lakèe meu'ah kon sombong. Nyoe lôn buka supaya ureueng droeneuh bèk teukeujot deungon ureueng ramè, bèk teukeujot ngon ramè sipa-i. Nyan kan ék lam baga nyan. Meunyoe teuka raya meudeh u laôt keudeh mè. Beutôi kan? Beutôi kan, nan lueng droeneuh atau krueng, neugleng bagan. Bagan, peue bagan? WC nyan kan, WC nyan bahasa Belanda, bagan bahasa Aceh. Bagan bahasa Melayu. Guna lé ureueng Aceh. Bagan, keu neudeng, neugleng trieng lam lueng, neupeuduek trieng lom, nyan neutôh ék nan. Nyoe hana ié raya, ék nyan ka iteubiet, nyoe lakèe meu'ah agak kuto. Ék nyan kan jeuet keu ulat. Ulat nyan hana yum walaupun jih ramè. Tapi jih ramè saboh tumpôk, hana keukuatan sapeue jih. Cuma kuantiti saja, jumlah jih ramè. Tiga neutu'ong ngon boh lupieng gadôh nyang na ék nyan dua boh tumpôk nyang ulat jih cukup jai. Kan jih. Alah, ngon boh lupieng mantong tu'ong nyan kalau teuka ié raya. Nyan teuka ié raya, bagan-bagan droe u laôt keudeh. Meunan cit revolusi air singoh tapeugöt di Aceh nyan. Mandum ék-ék nyan, ulat-ulat nyang imè lé Jawa nyan keudeh u laôt tapeurôn. I laôt pih hana iteurimong ék nyan, ithok lom binéh. Pokoknya hana idhom tajok nyan. Maka peue geukheun meunyoe penjahat atau pengkhianat. Diplueng laôt dikop lé keuduka, diplueng u nangkrueng ikop lé buya, diplueng udara dipoh lé bangsa. Keempat. Jadi poin jih, Timor Leste nyan hana trok sijuta ureueng jih. Nyang berjuang Ramos Horta di tingkat internasional, dipeuyakin Portugal, dan Portugal lakèe bantu bak Inggris, Inggris diperintahkan na nyan Presiden United States of America nyan, terjadi pertemuan triparti di Amerika. Presiden jih Clinton, diteugon Habibie untuk peugöt referendum di Timor Leste. Pakon referendum Timor Leste? Karena Timor Leste nyan keu nanggroe. Saboh daerah yang ditinggalkan lé Portugal. Na bangsa Portugal, na bangsa ikheun Portugis. Empat, Portugal negara, Portugis jenis bangsa. Ha, suku bangsa jih Portugis. Oke? Hana meutrok masih juta, uroe nyoe baru sijuta leubeh awak nyan. Ka 26 thon merdeka awak nyan kan? Belum pernah jeuet keu lamiet awak nyan. Bahagia awak nyan, sentosa awak nyan, sejahtera awak nyan. Hana maté ureueng lé, hana pelanggaran HAM lé deh. Uroe nyoe di Papua tiep uroe pelanggaran HAM. Uroe nyoe di Aceh tiep uroe pelanggaran HAM. Pelanggaran HAM nyan ka ikoh takue ureueng, ka itimbak ureueng. Dipeuduek ureueng pih pelanggaran HAM. Ureueng tapeugah haba hana bebas pih pelanggaran HAM. Jak tham-tham geutanyoe tasurak-surak merdeka pih pelanggaran HAM. Kon pelanggaran HAM nyan ikoh takue ureueng atau itimbak ureueng kon. Maka meurunoe. Jadi peukara ramè sipa-i nyan nangga ju ék nyan, ék lam baga nyan. Teungoh tapeurôn di laôt keudeh lam paya iplueng jih. Ataupun keudeh u laôt keudeh. Meuho. Hana peue gundah jih lé Teungku Datuk. Hanjeuet nyoe hanjeuet jih. Sabab jumlah bangsa Aceh nyan rab 6 juta. Awak nyan 6 juta, hana trok sijuta. Jadi, kan? Nyoe contoh lôn bri contoh. Di saboh kecamatan di Aceh nyan jumlah ureueng leubeh kureueng 20 ribèe kan. Takheun laju 100 droe jeuet teuntara sipa-i hana trok seubeutôi jih 27 droe. Sipa-i ngon Koramil kan. Beudé 27 kreh awak nyan. Ngon suwa ureueng Aceh mantong nyang 20 ribèe nyan geudong mantong geukeulileng inan ramé-ramé geumè suwa, geupasoe lam bacut trieng atau lam buloh, geuboh dah, geuboh minyeuk. Geutot suwa geujak 20 ribèe droe geujak geukheun bak awak teuntra polisi nyan, peue teuntra Aceh, peue nyang ka itamong TNI, peue keu teuntra Batak nyan atawa Jawa. Hai, ka jeuet kawoe gampông nyoe hana kutot kah, kubi peringatan saja. Ya boleh. Cok udé-udé ju, bèk ka timbak awak kamoe nyoe ramé meutham jak. Na keujadian uroe nyoe. Ngon nyan mantong pih payah iplueng. Tapi karena pakon nyan hana keujadian, karena keusadaran bansa Aceh uroe nyoe ka irah utak, ka di-brainwash ikheun. Ka dirah utak di teungku-teungku Pancasila bunoe nyang dingui lé sipa-i peubangai ureueng. Yue acom treuk jaroe jih. Meunan cit ka ipeubangai utak lé dosen-dosen nyan, universitas, guru-guru Jawa nyang bangai-bangai keuluwa asèe nyan. Ibaca buku Jawa saban ka jeuet utak, utak Jawa, utak bangai. Empat. Nam sangkara lagèe tanyoe mandum tabeudôh, tacok buluh sapo-sapo, tajok keu ureueng, tapasoe dah, pasoe minyeuk. Bèk taliet jih, bèk tateuk jih keupeue jih pih manusia. Hai, nyoe awak kamoe ka siap nyoe. Meubi peringatan keu kah, pajan kawoe gampông keuh. Nyan lam kantô awaknyan iteubiet, hai jeuet cok beudé nyan, walaupun na beudé. Mungken jak timbak 20 ribèe droe ureueng treun. Mandum keucamatan tapeutreun ureueng laén nyan. Merdeka cit Aceh kan? Keupeue PBB? Watèe tajak u PBB pih soe bak soe tapeugah, bak sekjen, sidroe pih jih Antonio Guterres. Beutôi. Dan merdeka Singapura na ijak bak PBB. Lee Kuan Yew ipeuyö Tun Abdul Rahman. Hai, meunyoe hana kabi keumeurdekaan pulo Singapura nyoe, ikheun Lee Kuan Yew. Nyoe lôn ceurita droeneuh, teubukti nyoe. Nah, awak kamoe meutamong u Semenanjung mandum, Cina cukup jai kah? Oh, bèk, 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 bèk. Daripada ka tamong keunoe teujadi invasi ramé that awak kah, ka duek nam kubi nanggroe. Hana gabuk kan? Meugaki ceumeukam Cina hana meugila. Meugaki ceumeukam Meulayu hana keureubeuen. Ka teudong nanggroe nyan. Bukti jih awaknyan makmu, Malaysia makmu, hana meupoh-poh. Pakon nanggroe kaum rakus Indonesia nyan? NKRI, negara kaum rakus nyan. Atau negara kaum Konoha kan? Negara Konoha. Rakus dan iblis nyan keuh na meunoe tuléh. Jadi singkat cerita, bèk gara-gara ureueng ramé kaya teuh tanyoe. Meuteuk tungkok teuh that jai lam peue kheun nyan, lam paya nyan. Tungkok nyan ka jeuet peugah haba. Geujak ureueng sidroe geujak teumeuseut ataupun geujak cok tungkok nyan. Paleng ék-ok saja tungkok nyan. Tangga ju jawan tungkok. Cok pajoh. Kan tungkok bangai. Alah. Nyan awaknyan. Jadi, awaknyan hana teupeue-teupeue tungkok pajoh ék nyan. Lakèe meu'ah kon Jawa tungkok kan. Jadi, poin jih lakèe meu'ah beutôi. Poin jih di Aceh nyan, teuntra nyan jih hana jiteupeue timbak sapeue singoh. Watèe tapeugah, hana tapeugah lam TikTok nyoe. Ka, sabab Aceh nyan keu bak jaroe teuntra nyan, keu bak jaroe polisi nyan. Iji polisi teuntra nyan dalam sistem bernegara, iji nyan robot, hana até di iji. Kiban dikontrol Jakarta. Kiban dikontrol lé pemimpin jih. Sabab nyang teukeupak rintak maté nyang keu teuntra-teuntra bangai nyan, maka cukôp lé ureueng Aceh uroe nyoe jak bloe maté, jak tamong TNI. Sabab ureueng Aceh ipeuduek jenderal. Ipeuduek nyang bagai-bagai keu udeh Papua, ipeugah lucu bak TikTok na neu. Ipeugah haba bahasa Aceh di awak Papua, atai teupeue. Pokok jih ka jeuet lucu. Kalau teuntra Aceh keu Papua. Paléng jok bagian peue, bagian peuubat ureueng nyang palang merah. Khem-khem keudroe jih. Hana beuban wi, peugah bahasa Aceh keudroe. Kadang bahasa Aceh jih dak taduri, na dari Aceh Selatan, na dari Aceh Banda Aceh, oi peugah haba keudeh dah kala. Ah, nak. Peue apa, peue apa. Jadi, na jadi poin jih. Awaknyan, nyan teuntra nyan, nyan robot. Teuntra nyan jih hana fungsi sapeue. Meunyoe jikheun lé awak Amerika nyang ka canggih teknologi jih. Nyan pada saat Saddam Hussein berkuasa, nyoe lôn peugah beuhabéh supaya ureueng droeneuh bèk yo karena ramé. Hana peue yo ramé nyan. Ha, ilôn hana lôn buka sinoe pakiban singoh tapicrot teuntra nyan. Nyan hana leubeh 5 menit nyan bah teubiet. Perjuangan di Aceh adalah perjuangan Allah nyan. Allah geutanyoe mantong Allah, Allah Subhanahu wa Taala. Nabi teuh mantong Nabi sot, Aceh mantong bak sot. Penjajah nyang ka meutuka. Ngon antek-antek penjajah generasi 45 ka maté lagèe Abu Dobre. Generasi uroe nyoe kan na bijéh-bijéh nyang generasi bayi kan. Jadi hana menyangkut dengan bukan population ikheun atau quantity ikheun bahasa Inggris. Quantity dengan quality beda. Quantity nyan jumlah ureueng. Hana peukara, sipa-i nyan cit broh nyan. Meunyoe Amerika cit khém. Na teuingat neuh. Memang ka lheueh tapike-pike nyoe payah tapeubeuhe droe untuk tacok sikap. Tuhan pane. Gadôh peugah haba mantong, baik-baik peugah lé bak TikTok, gadôh peugah haba mantong. Beutôi, ya. Tapi peugah haba mantong jeuet asai bèk karu-karu ngon bansa droe, hana meudaleh jih. Peugah haba soe tôp jeuet tôp babah. Nyoe teuk asai peugah iteunak. Iteunak bansa droe, iteunak ulama, nyan nyang hanjeuet. Meunyoe peugah-peugah peue hana meudaleh. Peugah sejarah. Beutôi, beutôi. Hana meudaleh. Nyoe nak diskusi, diskusi nyang göt. Tapi arahan nyang göt untuk aneuk muda. Jadi nyoe untuk tateumeunai. Tika keu saboh-saboh peuluang. Ya, peugah haba jeuet, peugah haba sejarah jameun lagak that, tanyoe bansa hebat that, jeuet hana peue. Geutanyoe nyoe bansa nyang han ék jajah barokon jeuet, hana meudaleh. Peugah aju. Ha. Nyang perjuangan nyang ka u likot nyang ka tatôp lé. Nyoe harus ka talo, perjuangan. Ka talo, dah awai ka talo. Ha, ka talo inoe kiban cara tapeugöt lom keukuatan bèk talo lé. Oh, talo lom, muprang lom. Ié meunan cara seumiké. Nyan ata awai ka talo teuh. Sampoe 20 thon hana ék, hana beuhe lé talawan Indonesia. Payah peugah nyan, bukti jih. Hana beuhe. Cuma meunyoe awak dong bagai, oh, bèk na peugah-peugah kamoe hana beuhe. Uroe nyoe kamoe meutem rôh darah, uroe nyoe. Ka 20 thon uroe nyoe itu rôh darah peugah. Nyan puntan. Ha. Beutôi, beutôi Jeki nyoe, seubeutôi jih nyoe eunteuk, oh, beurangkasoe jeuet keu panglima, boh lôn, boh ureueng laén, kan harôh cok sikap. Kareuna toh nyang tacok sikap. Sigohlom talét musoh, nyan harôh tapike peungkhianat nyang na likot tanyoe, sigohlom ibuboh tanyoe likot. Nyan ilèe payah tapeusieng padub boh. Ujong-ujong meunan cit lom kan. Nyan ka karu lom tu kan. Jadi nyang penting beuna panglima singoh ka na keubijakan droe bak panglima inan. Peue keuneuk peubuet ka na arahan. Yue hadang, hadang. Nyan jih tugaih. Ha, nyan tugaih panglima. Kon tapeugah nyoe keuneuk timbak jih ilèe. Teueng panglima teuh gohlom. Mantong bak bansa, rakyat mantong. Peue keuneuk lakèe timbak gob ilèe. Até ka na panglima singoh. Nyan baru na nyang cok sikap soe nyang timbak ilèe. Nyan ka na konsep jih. Nyan inoe ka geunyong keu kutimbak ka, nyan ka karu. Ha, ujong di teumeunak lalu laén. Oh, neupeugah kheun. Droeneuh peue ka beutôi panglima, meunyoe panglima ideh glé ka bak TikTok, nyang ikheun tu. Memang nyoe, hai nyang peugah nyoe memang peugah panglima kan yue peuleumah budé-budé ju. Ya, iglé, ka hana meucéh peuleumah, iglé nyan teungoh meusu budé, teng, teng, teng. Nyan baru panglima. Makajih milék bak koma presiden, beuneutuoh. Ha, jadi, oh, nyang peureulèe lôn keuneuk diskusikan, peue neusimak nyang lôn diskusikan, nyang bèk neumeukaru-karu, nyang basa lôn sabe. Neupeugah panglima silahkan, ka meunan lôn peugah sabe. Ya kan? Nyang bèk neulakèe timbak bansa droeneuh. Ha, dang-dang beutôi-beutôi na panglima beutôi-beutôi. Dang-dang na peumimpin beutôi-beutôi. Ha, beutôi, tapi na lôn deungoe hai dalam rum-rum nyang ka lôn simak kadang-kadang na ipeugah arahan untuk ibarat nyang pengkhianat-pengkhianat nyang rayeuk-rayeuk, yue cok lah, yue culik. Meunan lah kira-kira. Nyoe kon haba kira-kira nyang tapeugah. Nyan awak dong bak garéh, awak dong bak garéh ka 20 thon ka nyan. Ka 20 thon. Ha, ka lôn peugah sabe-sabe, meunyoe beutôi geutanyoe ingin tapeugöt peujuangan, phon hana takheun keu ulama lé. Hana takheun keu bansa droe teuh lé. Hana takheun nyan. Karena pakon peujuangan 1976 ka beurakhé, ka talo teuh. Ka talo. Ka talo peujuangan nyan. Inoe tapeukuat lom. Cara peukuat jih beuna panglima, ka meunan. Ha, dang-dang na panglima, nyan deungoe. Bèk neukheun keu bansa droeneuh, bèk neukheun keu ulama, bèk neukheun u laén nyan cuak, nyan peungkhianat kon di bansa Aceh. Bèk neukheun, hana arti nyan. Hana arti, ata jinoe, ata masa nyan ka talo. Ka talo tanyoe. Beutôi. Memang beutôi, Jaki, memang lagèe droen peugah nyan beutôi. Meunyoe takheun keu bansa droe, takheun keu ulama, jadi ureueng nyan jiôh laju, kon geubeurab laju. Ya. Yang penting kon tapeubulat droe dilèe saboh. Peubulat droe ilèe. Ya, beutôi. Nyang kita mong, peubulat droe ilèe. Jeuet diskusi. Nyoe lôn rencana Pak Pres, lagèe droen peugah, lôn siap jeuet keu panglima. Hana peue. Walaupun lôn peugah droen nak jak ho laén keudroe, alhamdulillah, asai hana teunak lôn. Kok jak peugah kan. Oh, nyang bèk teumeunak. Nyang teumeunak memang kon adat tanyoe ureueng Aceh. Teungku BTN keuh. Teungku BTN keuh, ka geukirém di peue keuh nyan, harta karun. Ha, 20 neuk. Lheueh nyan ka geukirém piah lôn keu lôn sineuk bunoe, lhèe padum neuk ka geukirém kan. Jadi arti jih, meunyo jeuet pelaku-pelaku ilèe, bèk neuteunak maksud jih. Ha, oh, droen hai neukirém ngon bungong sineuk, hana meudaleh duek keudroe, tuléh göt-göt, meudoa, amin deh. Kon göt lagèe nyan. Arak lôn meunan cit, ilôn barô kucok beuhe Presiden Aceh keu lhèe. Lôn ka beuhe kan, ka beuhe leumah wajah-wajah ku. Kon kupeugah-peugah tok, leumah. Lôn wajah tiep uroe Tuhan. Cuman keutika gohlom na prang, kon lôn nyang muprang. Ha, pasukan nyang muprang, panglima. Kon lôn. Watèe geupeugah lé wali, padé na wali muprang. Baik, memang beutôi. Doktor Jenny nyang muprang. Beutôi, memang nyoe presiden dayuh muprang, ban meuntri presiden ka bubar mantong. Ya, jadi ilôn meunyoe awak droe ka muprang inoe maksud jih, ban kupeurintah prang, ilôn hanjeuet kuduek lé Bandung, nyoe lôn kon teungoh kuduek Bandung, kutakat gaih keudeh u luwa nanggroe. Kupeuseulamat perjuangan. Memang harus lagèe nyan, nyata nyoe nyan harus tapeuseulamatkan presiden nyang rayeuk-rayeuk tapeuseulamat nyata. Ya, lagèe nyan di aturan. Memang lagèe nyan aturan. Inoe ilôn pakon jeuet kuduek i Bandung. Karena hana panglima lom. Hana awak peubeusudé. Meunyoe na awak peubeusudé, kuaduek lé inoe i rumoh. Lam guha kuduek seutôt. I rumoh tu kuaduek lagèe trang-trang wajah ku lagèe nyoe. Ha? Jadi payah kucok langkah, dua langkah lôn harus kupeusiapkan. Langkah kuplueng lam glé, meunyoe lam glé ku hana aman, ikei cit hai kuduek lam glé. Ka kupeugah keunan, hai kuduek lôn lam glé. Kon buet nyan, taduek lam glé, ka nyamok, teumakot keu uleue teuh. Ikei keu uleue ka that teumakot ku. Ha, maka meunyoe awak droe ka peubeutôh beudé, langsung kutagagai idéh u Australia lom. Sidéh kususun reuncana prang lom. Paléng lagèe nyan. Beutôi, beutôi. Nyan leubeh gèt lagèe droeneuh peugah. Tapi neuusahakan neurancang aju meupadub droe panglima. So, nyan ilôn siap neuputra nyang neuarah lé droeneuh keu nyan nyang peubuet. Ya, lagèe nyan. Nyan ka